Санкт-Петербургтағы учёныйлар Андрей Поляковнаң Игорь Лазаретов 10 чыл мының алнында Шира аймааның Ит кӧл хазындағы кӱргеннерні істезерге пӧгінгеннерінде, оларны пір-ікі ле чылға хазыбызарбыс тіп сағынғаннар. Че чирнің ӱстӱнзархы чардығын алыбысханнарында пу орында ӱс хадыл сырыт кӧрін парған. Хайзы ӱс аймах культура теелгеннер. Аннаңар істезіглер кӧп чылларға сӧӧ тартыл парыбысханнар. 10 чыл аразында уғаа кӧп ниме таап салғаннар олар, и прай пістің музейге ағыл салғаннар. Мында, наверное, сағынчам, чӱзер полар. Саны читче полар 100-ке. Чӱзердең санирға кирек. Хай піреелері уже пістің наа экспозицияда, оларны кӧріп аларға чарир. Пасхазы тізең ам даа тоғысталар. Иди хазылған хумартхылар аразында аң сырайлығ чылан алай дракон хоосталған ідістер, пӱӱнгі кӱнде Индияда тузаланчатхан сыр даа пар полған. Істезіглернің халғанҷы чардығында тізең ӱс аймах культурада тузаланылған тайығ итчең тастар сығыс килгеннер. Пу пресс-конференцияда ӱс тас кӧзіділді хоостығ. Ікі тас мына уйанарах, а пірсі тізең чахсы кӧрімніг тас. Ну, аймах пасха хоостар. Пуғалар кӧзіділік, кӱн таңмазы пар. Ол кӱн таңмазы андағ даа учурабинча. То есть хыриларында кӱн тустары ползын андағ, а мында тізең курильница хоостал пардыр. Санкт-Петербургтағы учёныйларның кӧрізінең, Ит кӧл хазындағы кӱргеннерде Окунев культуразы тӧстеліп, аның тоозылғанын киречілепчеткен хумартхылар табылғаннар. Пу чон ідӧк моол паза хыдат хазналарында чуртаан полтыр. Че тамырланып азахха хакас паза минзух ойымда турған. Паза матлама кӧрімніг тайығ итчең тастар пастағызына мында Шира аймаанда істезілділер. Поблагодарить наших коллег.